Et kõik te siis olete kuretas ära ametikooli disaini õppesuna. Maria! Aga tema on ka vist lõpetanud. Sander Rautsep oli tolle ajal ka õpilase rollis. See on nii creepy, kui keegi filmib. Õhtul mändialas marionettidega lava peal. Ma ei tea miks, aga see on see klik, mis alati ära käib, kõik need Macid ja... Või hakkab punastama kõik, nii algu. Fotosid võibolla isegi on kellegil. Ja, endal eriti pole ja mides üks, mida näidata. Teise bastioni pealt kuulsime laulu ja gitarimängu kuskil kõik 4 öösel. See, et nagu kool oli, see oli lihtsalt nagu pigem nagu paperit järgi. Mu klassivennad tegid sõikse nalja, et nad tatsid õpetajaga sarnaneda ja siis Lehtsalu on nagu pealtpoolt kiilakas nagu. Ja siis nad tegid, nad ajasid ise ennast nagu ka niimoodi kiilaks ja siis tegid selle sõike moodle keskkond oli, seal oli kasutajad nagu, mis nad põlid need kasutajapildid panid nagu, noh, nagu Lehtsalu koopjad endast nagu panid sinna, aga Lehtsalu ei teinud sellest välja, aga see oli väga naljakas. Lehtsalu oli üks lemmikuid. Nii. Ta oli hullult hea õpetamisstiil kuidagi. Maila kuule, Enloo oli nimi on ju? Endelloo. Endelloo, jah, Endelloo. Endelloo oli sõike hästi sõike omaette kuju nagu. Teine sõike oma moodi tegelikult oli Maila jälle. Lauri, ta oli mul üks disainiõpetajatest. Kunagi oli siin sõike õpetaja nagu Endelloo. Me kujutasime ette, et tuleb mingi sõike, no nagu väljamaast, aga siis tuleb mingi nokamütsiga vanapapi. Lühikesed püksid jalas, jumala külm oli veel. Lühikesed särgid, istub sinna laua ääre peale, vaata kui lööd õdukut ja sa vaatab esimesed. Sul on nii ilusad silmad. Meil oli, what? No, ma ei ostaks enam alaealisena sõiksid illegaalsides. Kristjan. Alkohol ei tarbi enam. Lõpetan ise kooli kunstiakadeemiat. Noh, varsti saab teada, kas lõpetan või lõpetaga. Ja siis olen ise siin õpetaja ka ametikoolis. Ma tegelen kunstiga, suures osas tänavakunstiga. Käin veel suviti Kanadas mesilasemaasi taretamas. Kohaliks ajalehes on fotograaf ja siis nii-öelda töökõrvalt olen ka fotograaf. Et siis ajalehe jaoks teen siin reportaarspilte ja oma nii-öelda ettevõtmine on siis pulmad ja perepildid ja siukesed portreed. Sa olen vabakutseline kunstnik kujundaja, kui seda niimoodi saab nimetada. Joonistan pilte ja teen mingit lihtsalt disaine, plakateid põhiliselt olen teinud. Ja siis ma olen Kuressaare ametikoolis olen õpetaja. Siis ma kirikus olen noortejuht, vabatahtlikult tegelen sellega. Ja Tartus kaugõppes ma õppin usuteadustel. No kõige ennem tuleb meelde muidugi mu elukaaslane, kelle ma sain sealt kursuselt, nii-öelda kellega me kohtusime seal kursusel. Martti Nadal. Sander pani siis välja oma sellised puukuletusest tulnud fallused. Käsitööna tehtud, nimetasime ühe roosivaasiks, et üleval oli väike auk. Me ei olnud siin selles ametikoolis, mis praegu on, me olime nagu eraldi Suurpõllu tänaval, sõike pisike vana maja ja täiesti nagu omaette olemine. Rahvas käis koolis siis, kui seda. Ma nagu väga ei tahanud koolis käia. Ma ei olnud elime musta lõpilane, ma nagu oli pärast muid asju teha. Ja väga nagu Maila aitas mul lõpus koolis tänni saada, mille eest ma olin nagu tänulik. Mul jäi isegi mingi eksami teoks mingi nimekirja ennast panemata, et lõpuks ema pidi elistama kuskile. Haridusministeeriumisse, üle ma usta. Saksama, noh, ingliski ja eestiga väärde teha, et ma saaks nagu kõrgemasse kunstikooli. Kuna väga paljud meie kursaõed elasid üürikorterites, kus oli ka puuküte, siis mulle ema ikka aega tundis huvi, et miks mu autopagassis on puud. Aga need, et kooli puud tegelikult. Meil oli kapp, kus pidid olema kunstitarbed, mingid värvid ja pintslid, aga seal oli mingi hetk lükati sinna õlle see ankur või kuidas seda nimetataksegi ja siis pandi nii-öelda õlu käima seal koolis. Mul on muidugi mõningane pettumus, et ei ole Jüri Soo siin, eks ole. Et mul on pandud siia, et ametikool võrdub kosmos ja soo. Kirju oli see seltskond ja mulle nagu see meeldis see kuidagi nagu täiustas seda kogemust. Ütlesin, et
peab tehtud olema. Ja siis ta kutsus mind keraamikaklassi, ütles, aga mul on ju need olemas. Siis ta võttis sellised süljed opsid nurgast eri kujund, geomeetriste kujunditega. Ma vaatasin, mis need on. Pitsid. Vaaside komplekt on ja ma räägin, et ei... Oleks, et pitsideks tehtud. No või hoopis teisele eesmärgi. Ja, on. Mulikult, need oli, meil oli oma vahendid vaja, asja ei olnud. Ja siis ta, aga tema siukene raudne vastuvaide oli minule see, et ma ei ole andnud mööd. Pidu oli raju. Sellest me veitsest rääkisime. Ja minu pintsak läks seal kuidagi kaduma. Ja siis vaatan mina peopilte ja on pintsak ühe mehe seljas ja küll on teise mehe seljas ja niimoodi kõik rõõmselt tantsivad mu pintsakuga. Kui me Madisega juba kolleegid olime ja ammu unustatud rasked peod tuli kuidagi jutuks. Ja siis me nagu viisime otsad kokku, et me nagu alles siis saime aru, kui me koos töötasime. Et Madis, ma rääksin oma pintsaku kurba saatest ja kui keeruline see oli ja siis Madisel oli siuke ohoo moment, et aga ma ju kantsin seda ja siis meil oli siuke, et ah, sina olidki see jobu, kes mu pintsakud kandis ja Madis vastu umbes, et ma olin see jobu. Ilmselt see, mis sa siit ikka kõige rohkem kaasa saad, on see feeling. Sama tunne, et nagu see... Ütleme, see on nagu natukene selline raviasutuse mõte, et sa saad oma keskli, et sa rahuned siin ja lõpuks siis sa oled juba nii tugev, et sa võid ka oma ettevõtte rajada, eks ole näiteks, noh.